À 66 ans, dans une lumière tamisée qui semblait retenir son souffle, Josiane Balasco a prononcé une phrase que personne n'attendait vraiment, mais que chacun redoutait de comprendre. La pièce était silencieuse, presque figée, comme si le temps lui-même hésitait avant d'avancer. Devant elle, un vieux fauteuil restait vide, témoin invisible de toutes les confidences qu'elle n'avait jamais faites. Son regard se posa sur une photographie légèrement cornée, posée sur la table basse, et son visage se transforma doucement, comme traversé par un souvenir trop longtemps enfoui. Elle parla sans hausser la voix, comme si chaque mot devait traverser des années de silence avant d'atteindre l'air libre. Elle dit qu'il y avait dans sa vie un homme qu'elle avait aimé plus qu'elle n'avait osé l'avouer, un amour discret, presque clandestin, qu'elle avait préféré protéger plutôt que révéler. Ce secret n'était ni une ombre ni un regret, mais une présence silencieuse qui avait accompagné chacun de ses pas. Autour d'elle, l'atmosphère ressemblait à un décor de théâtre abandonné, où les projecteurs éteints laissaient deviner les traces d'anciens rôles, d'anciennes vies. Ses mains tremblèrent légèrement lorsqu'elle effleura la photographie, comme si ce simple contact réveillait une histoire encore palpitante sous la poussière des années. Elle sourit, un sourire fragile, et l'espace d'un instant, on aurait cru voir la jeune femme qu'elle avait été autrefois. Puis, son souffle changea. Elle ajouta une phrase qui fit vaciller la pièce entière, comme une vérité qui cherchait enfin sa place. Ce qu'elle allait révéler ensuite, personne n'y était préparé. Sur la table, un micro éteint attendait, immobile, comme la dernière frontière avant la confession. Bien avant les aveux murmurés dans la pénombre, il y eut une autre lumière, plus vive, plus simple, celle de ses débuts dans un Paris encore hésitant entre la bohème et la modernité. Josiane n'était alors qu'une jeune femme qui cherchait sa place parmi les rideaux élimés d'un petit théâtre du 11e où les planches craquaient sous les pas et où chaque répétition sentait la poussière mêlée à l'espoir. C'est là qu'elle apprit ce que signifiait aimer, non pas dans le tumulte, mais dans un éclat discret, presque timide, qui réchauffait ses premiers pas d'artiste. Il y avait un garçon, un comédien comme elle, dont les rires effaçaient la fatigue des journées trop longues. Leur complicité naquit sans préméditation, dans un échange de regards au détour d'une scène ratée, dans le partage silencieux d'un sandwich froid, dans ces instants minuscules qui tissent des attaches plus fortes que les promesses. Il ne lui parla jamais d'amour, pas vraiment, mais chaque geste avait la douceur d'une évidence. Elle découvrit auprès de lui une tendresse simple, une manière d'être vue sans artifice, comme si son cœur apprenait à battre à nouveau. Un soir d'hiver, pourtant, alors que la neige fondait sur les pavés, il lui annonça d'une voix calme qu'il allait partir. Une tournée lointaine, une chance qu'il ne pouvait refuser. Elle resta immobile, tenant dans sa poche un billet de spectacle qu'ils avaient d'eau prévu de voir ensemble. Elle comprit ce soir-là que les amours naissants portent en eux l'ombre de la perte, et que certaines séparations sculptent notre façon d'aimer pour toujours. Le billet demeura dans un livre qu'elle garda des années, jauni par le temps. Et sans qu'elle s'en rende compte, ce fragment de jeunesse devint la première fissure par où s'engouffrerait, bien plus tard, la solitude des jours de gloire. Ce soir-là, elle ne savait pas encore que le silence deviendrait son refuge. Les années qui suivirent eurent la cadence d'une montée progressive, comme si chaque rôle, chaque scène, chaque souffle la poussait vers une lumière qu'elle n'avait jamais vraiment cherchée. Josiane Balasco, portée par son talent brut et son humour singulier, devint la voix d'une génération qui se reconnaissait en elle. Les salles se remplissaient, les critiques s'adoucissaient, et le public découvrait une femme qui savait parler sans trembler, rire sans s'excuser, exister sans se soumettre à la froide mécanique du paraître. Sur scène, elle brillait. Dans les couloirs assombris des théâtres, pourtant, l'air devenait plus lourd. La notoriété, avec son parfum trompeur, glissait entre les interstices de sa vie privée, jusqu'à recouvrir ce qu'elle avait longtemps tenté de préserver. On lui demandait des interviews, des photos, des confidences qu'elle n'avait pas envie de donner. Elle s'avançait sous les projecteurs, protégée par l'assurance qu'exigeait son métier.
Mais dès qu'il s'éteignait, une autre réalité surgissait, plus silencieuse, presque étrangère. Elle apprit à masquer les fissures, à composer avec le tumulte extérieur, à devenir un personnage que l'on attendait d'elle. Les applaudissements, si chaleureux, creusaient parfois un vide qu'elle ne confessait à personne. C'était une étrange contradiction. Être reconnu partout et pourtant souvent se sentir ailleurs. Dans cette ascension, il y eut bien quelques rencontres brèves, des conversations suspendues, des regards qui auraient pu ouvrir d'autres chemins. Aucun, cependant, ne resta vraiment. Aucun n'osa ou ne sut franchir la distance que la gloire avait déjà installée autour d'elle. Une nuit, après une première triomphale, elle se retrouva seule dans une loge où subsistait encore l'odeur de maquillage et de fleurs fraîchement offertes. Le miroir reflétait un sourire qui n'était plus qu'un souvenir de la scène précédente. Elle retira lentement ses boucles d'oreilles, écoutant la rumeur du public s'effacer derrière les murs. C'était un de ces instants suspendus où l'on mesure ce qu'on a gagné et ce qui s'est perdu en chemin. Dans le bruit de la gloire, elle commença à ne plus s'entendre. Et cette absence d'écho intérieur devint un signal discret, presque imperceptible, qui annonçait qu'un autre chapitre allait s'ouvrir, un chapitre où l'amour, le vrai, surgirait avec la force inattendue des évidences tardives. Ce soir-là, elle ne savait pas encore que la rencontre qui allait bouleverser sa vie se tenait déjà quelque part dans l'ombre d'une scène encore vide. Il entra dans sa vie sans éclat, comme arrivent dans les êtres essentiels, portés par une évidence trop simple pour être immédiatement comprise. C'était un scénariste au regard calme, un homme qui savait écouter avec une patience rare, presque ancienne. Leur première conversation eut lieu dans un couloir étroit d'un studio, entre deux portes qui se refermaient, trop vite. Elle parlait de travail, lui parlait de silence, et dans cet échange maladroit naquit une forme d'attention qui surprit même Josiane. Rien n'était brusque, rien n'était pressé. C'était un accord discret, comme une note tenue sans qu'on y prête d'abord attention. Ils se revirent. Une lecture de scénario, un café partagé, une promenade improvisée près du canal où les lampadaires jetaient sur l'eau des reflets dorés. Il y avait dans sa manière de marcher à côté d'elle une douceur qui effaçait les murs invisibles que la gloire avait dressés autour de sa vie. Avec lui, elle pouvait respirer autrement, plus profondément, comme si ses paroles retrouvaient enfin une place naturelle. Leurs mains se frôlaient, plus qu'elles ne se touchaient. Le monde, autour, semblait disparaître. Il ne restait que le battement de deux cœurs en sursis, mais chaque battement rapprochait aussi leur fin. L'amour grandit sans bruit, nourri d'une complicité qu'il ne nommait pas. Elle riait davantage, lui écrivait plus que jamais. Leur soirée s'étirait jusqu'à la nuit, ponctuée de silence où les regards suffisaient à raconter ce qu'ils n'osaient admettre. Il y avait, pourtant, une frontière qu'ils n'osaient franchir. Il appartenait encore à une autre histoire, un passé fragile qu'ils ne voulaient pas briser brusquement. Elle respectait ce poids, consciente que toute beauté a son ombre. Un soir, après une répétition tardive, il la rejoignit dans une petite loge dont la fenêtre donnait sur les toits sombres de Paris. Ils parlèrent longtemps, de tout et de rien, jusqu'à ce qu'un silence plus dense s'installe. Elle sentit qu'un mot pourrait tout changer. Il détourna le regard, comme s'il cherchait dans la ville endormie une réponse qu'il n'avait pas. Puis il lui dit qu'il devait partir quelque temps, terminer un projet loin de Paris. Sa voix tremblait, imperceptiblement, comme une corde qui se rompt sous la tension. Il partit. Et le vide qu'il laissa derrière lui eut la forme exacte de son absence. Elle continua de jouer, de sourire, de vivre, mais quelque chose en elle demeura suspendu, comme une scène interrompue avant son dénouement. Elle gardait de lui une lettre inachevée, un brouillon taché d'encre qu'il lui avait laissé sans explication. Chaque fois qu'elle la relisait, la même question revenait. Était-ce un amour perdu, ou un amour simplement trop vrai pour être vécu à deux? Et cette question allait, des années plus tard, ouvrir la porte à ce qu'elle n'avait jamais osé dire. Les années avaient été défilées, patientes et silencieuses, comme si le temps lui-même respectait la pudeur de ce qu'elle gardait enfoui.
À 66 ans, dans l'atmosphère feutrée d'un studio où l'on préparait une interview rare, Josiane Balasco sentit que quelque chose en elle cédait enfin. Une fatigue douce, presque tendre, l'invitait à déposer ce secret qu'elle portait depuis trop longtemps. Devant elle, un micro attendait, noir, immobile, comme un témoin discret d'une vie entière retenue sous la peau. On lui posa une question simple, presque anodine. Avait-elle connu un amour qu'elle n'avait jamais nommé publiquement? Elle resta un instant immobile, les yeux baissés, comme si la réponse devait remonter depuis un endroit très lointain. Puis son souffle se détendit, et un demi-sourire glissa sur ses lèvres. Ce sourire-là n'appartenait ni à la comédienne ni à la femme publique. Il appartenait à une histoire ancienne, écrite dans l'ombre des années. Elle parla de lui sans prononcer son nom, de son regard calme, de la manière dont il lui avait redonné une voix intérieure, à un moment où la gloire menaçait d'étouffer tout ce qui n'était pas visible. Elle dit qu'elle avait aimé cet homme bien plus qu'elle ne l'avait admis, même à elle-même, et qu'il avait été, malgré l'absence, malgré la distance, malgré l'impossibilité, l'amour qui l'avait accompagné plus longtemps que tous les autres. Elle évoqua la lettre inachevée, celle tachée d'encre qu'elle avait conservée comme on garde un talisman. Une page où il parlait de recommencer, de revenir, d'essayer enfin de vivre ce qu'ils avaient laissé suspendu. Cette lettre, elle la relisait parfois dans la lumière dorée du matin, lorsqu'elle avait besoin de se rappeler qu'un amour peut survivre sans être vécu. Puis elle s'interrompit. Un silence profond s'installa, un silence qui semblait contenir autant de douleur que de gratitude. Enfin, d'une voix presque murmurée, elle ajouta « Oui, il avait été le grand amour de sa vie, celui qu'elle n'avait jamais oublié, celui qui peut-être ne l'avait jamais vraiment quitté. » Elle ne savait pas s'il lui avait compris l'ampleur de ce qu'ils avaient partagé, mais elle espérait qu'au moins, quelque part, il en avait senti la vérité. Une caméra clignota doucement, enregistrant chaque nuance de cette confession tardive. Elle releva les yeux, plus apaisée que triste, comme si un poids ancien venait de se dissoudre. Et dans cette lumière tamisée qui caressait son visage, elle comprit enfin que certains amours ne demandent qu'à être nommés pour continuer d'exister. Ce soir-là, pourtant, elle ignorait encore que la dernière leçon de sa vie était sur le point d'émerger du silence. Avec l'âge, les contours de la vie s'adoucissent, comme si le temps, fatigué de courir, décidait enfin de marcher à ses côtés. Josiane Balasco regardait désormais son passé avec une tendresse nouvelle, débarrassée des urgences et des illusions qui avaient façonné ses années de gloire. Il n'y avait plus de rancœur, seulement une forme de reconnaissance pour les chemins qu'elle avait pris et pour ceux qu'elle avait dû laisser derrière elle. L'amour qu'elle n'avait jamais nommé cessait d'être une blessure. Il devenait une lumière discrète, une présence qui l'accompagnait sans demander rien. Les matinées étaient les plus silencieuses aujourd'hui. Elle ouvrait parfois la fenêtre pour écouter la ville respirer sous la brume légère. Dans ce souffle, elle retrouvait quelque chose de lui, un écho imperceptible, comme si leur histoire survivait dans l'air frais qui entrait dans la pièce. Elle repensait à la lettre inachevée, non plus comme à une promesse brisée, mais comme à une trace vivante, la preuve qu'un amour, même suspendu, peut continuer d'habiter une existence entière. Elle comprit que la vie n'offre pas toujours les dénouements que l'on imagine. Certains récits se terminent sans se refermer, laissant une ouverture fine où le souvenir circule librement. Peut-être que cette incomplétude était la vraie beauté de leur histoire. Rien n'avait été dit entièrement, rien n'avait été perdu totalement. Il restait cet espace fragile entre ce qui aurait pu être et ce qui avait réellement existé. Et si aimer, c'était simplement se souvenir sans rancune? Et si le silence, parfois, était la plus belle des confessions? Dans la lumière dorée du soir, un souffle doux fit frémir une page de la lettre posée sur la table, comme si elle se réveillait brièvement. Et quelque part, dans le silence, leur histoire continue encore.